Is féidir dul chomh fada ar neis chuig réin a réamhchríostaíochta chun cáise ahand mar frí bhí suntasach I gcothail na hÉireannach. Nuair a dimig cuilte na hÉireannas, bíd talta férig a dós in an anad. Agus is an sin a chuireach tús le stair ar an meoracht déireachta sa tír seo. Tá géim na mó tríd stad na hÉireann ar fad. Tá sé sa litríocht, táin bó chúilna, géim bó, tá sé sa dlí, agus ólas thar cíanacha ar chóram na mó. Bhíodra bhesacha ar bhaine úr leis féin sa teanna héal in éireann. Agus de bhesca ar maig leis chun é dhéanamh géir chun gombeach blasa ar. An son bhesca ar baine ráir, sé sin baine géir ráirithe le baine úr chun gombeach blasa éileachcha. Thais a god san, nuair a bhrisin tú an baine, gwnenta gruth agus maig. Agus tá an bhaig searabh, anna harabh go dó. Agus tugtar maig de réine a bheochad fi an ós a dig an túr, mar lach gwit chun díala sa fechaí. Ach bhí sé lán de protein, agus tá cothúán a bheitán. An tada chuid an bhaine sé gruth an rud bán, agus is féidir é sin a bhrú, agus a bhrú fé bheach an trám, agus an son dintar cháisteid. Tugach bán bhí ar an targaíocht déireachta, sé sin an bhaine, gruth agus mai, agus baine héir. Bhí sé fíorthábhachtach móna a cheapach an Bia bána seo a leasú. Mó leasa a bháin beag cáise dhéanamh, agus mó eile ná déanamh ime. Agus an nús tríd na híisina, bhí an dá bhí seo in omíocht lena chéile do bhár ábhar na naine. Bhí im an haachta, bhí gáithlí chun é chiméad. É bhesca salanna chorán, ach bhí sléalacha an tíim a chur I giseáin agus a chur isteach sa fortach. Bíonn sé cúpla céim níos ísle sa fortach, go háirithe dar raibh fad dain sa fortach. Agus cimeadann sé sin úra, so is refrigeration don teanna héal. Agus tá nós san ann leis na míte bliain, ó thosach na déireacht in éireann, stáilm, bhí sé anna chun. Neamh chosú leis an imime tá aithne gin ar an nniu, bhí an importig seo ar an goma chéana le cáis chrua. Sna meán ísine, ceaptar go chur mannig éireannacha tús le déanamh cháise in éireann, mar bhó níos sofisticiúlach an baine a leasú, seachas in a dhéanamh an baine a ríis. A bhád ó hin, déanach siad an cáis sa sairg ach cuineoach siad é go dtíon gíomhre, so bheith sin níos cuitínta dóibh an baine agus na grutha a éthe sa sairg agus an sin chomadach siad an cáis don gíomhre agus mas míonn tú faoi bíon ámeid an gáis ferbert a rihanam sin chomá agus bíon blastas aige in san gíomhre de bhór sin. Bhí na saosanna agsúla cáise in éireann fadó, mórán saost. Bhí millséanacha, sin cáis cocarálta meascathe ar bhil. Bhíon fáiscre grutha, cottage cheese, maithal agus tanach. Sin cáis admharthanach. Agus an cáis bhogan son, sin cáis in éon fáinneomh go níos fámaracha. Fáiscre grutha mar hampla. Ach an cháis is táchtaí an cháis cruig a bhailean, blian, gáibhblian, trí bliana, agus mór an salan tríd. Agus bhí sé mór, chun mór le hráid pelle. Tá rainn tagartí an den cáis I méilid is na hÉireann. An cheann is cáúla ná scéal báis banrí na méibh. Bhí sé den nósigh méibh dó le snámh I linn bheog ar Ileán I Lochrí. Bhí a níomh ferbde gurí díalta sa bhaintear méibh, mar go bhairí méibh a bháthir. Bas ferbde ná idir an linn agus an cladach. Chhlachtach sé le chuan tabhail, le haidh úla bhúla, a bhí ar chomhirde le ceann méibh agus an nád céine bhaid. An céidir eile a bhacha sé méibh ag snámh sa linn,
Chur sé píosa cáis crua sa crán tabhail, cha sé I dro méibh agus bharí sé I le fórsa an brille. Irish food and the culture of Irish food has been dictated by necessity. So it's meat and two veg, get it into your apple tart and I'm off for the match. I think to understand it, we've got to go well before the famine. In my opinion, right back to our trade with Spain and France. And if you can imagine that Galway City was the largest wine port in Europe, and along with that trade in wine came trade in salt and trade in vinegars. When we ceased our trade with Spain and France, and we were relying on controlled imports from the UK, that was the main catalyst to how we ended up with our Irish food culture, or lack thereof. Our history has been linked into our scarce natural resources, and when we try and relate cheese into that history, it's a fascinating reflection of Ireland. When you have a nation that doesn't really have any excess food, all its culinary skills disappear. Ceannas na skillna cócaireachta dúchasacha a dimig as rairc dan chuid is mó ná déanamh cáise. Agus leis sin, dimig fáil na héagsúlachtaí, igachtaí agus cinálacha cáise freisin. Nuair dúmpig an miúracht den éiring in seachtaéis deag ó bhain féin cothathe sin subsistence go dtí bán tráchtála agus bhí daoine chur marteola go háirithe agus aim thar lear. D'éirigh siad as an cáis. Nuair dhéanann tú cáis an fuileach atá ann chué nó meag níl sé arúnach le éthabhairt de gabhna ach an fuileach a dhéaitar ó déanamh imime sin an bainne beartha nó skimbilch tá sin anna arúnach. So tuis go raibh ghaol anna leidir idir an déiríocht agus an bharteáil. Ní raibh éon suime go ag déanamh cáise, mar ní raibh an fuileach ó sin arúnach a chuir be. Ag an buinte seo, dé an gnághéine in éireann 37 punt meachna ime in aigna bliana, I gampuráid le níos lú na punt amháin cáise. Cúis eile nach rá éileh mór cháis in éireann ná tuis go rá stoc flúirseach feola fáil. Ní rá éon gá le foinsí eile prótein I gothú na héireannig. Hálar eisteach is a céad cogad damhanda an cogad mór mar a thugann siad air. Heastí go rialta sasanna cáise áilt le tuairta sa saidúrí a bheith insta trenches ar an mórrain, mar bhí sé anna arúnach mar foinse prótein das sa saidúrí. Thosnaigh siad a chur foriontas subsidy ar fáil do cothú agus déanamh cáise agus bhí price anna ard ar fáil dó, so thosnaigh anna cuid uachtarla in éireann ag déanamh cáise ag an tréimh sin. Cheddar is mó bhí gceist gan sasanach a bhí cruúig ach an bontáiste bhí ag an cheddar ná gur bhail sé go fada, bhí sé stócha níos tíre. Faoi deire an cogad mhór bhí sús le 200 uachtar in éireann ag déanamh cáise when they occur arrive could be assassinate. We did start to produce cheese on a massive scale, but we as a nation weren't used to eating cheese. The most important thing at that time was A, that it was hygienically produced, and B, that it was profitable for the farmers. Flavour and taste wasn't high up on their agenda at all. Bhí sé go hanis taréis deire an cogaigh bhí anna drochail feite aige. So faoi níidir trocha ní raibh beidir trocha uachtaran in online ag déanamh cáis in éireann ag gan brád 200 beidir demlíon a rubh sin. Rud seadach a bhí gceist. Faoin am seo, heastig an rialtas tionscaile Albert chun targaí dúchas ag a déanta in éireann a chur chun chin san bharga in tíre. Chun targa cáise a bhéadú in éireann, chuirch conrú monoplachta ar fáil do tharga cáise próseáilte. Sa bhliain 1933, bhí an conra seo buaite ag córchaman ag dúsgart Chorcaí. The hosnig and cork on the sun like the end of Kasha, Mitchelson Creameries, the home of good cheese, a hug she there. Agus is Queen Lumsa, and the Quagadi, nor the Mishak Fossinius, the Viclarica, or Riok, their radio in the Heron, or Fake Quig no made Diag and Count. Conawanaka is the Mitchelson Creameries, and Yorkshire, like a hen o'clock got de loon. Agus is Queen Lumsa, talked to Walio at school, like on Malone, like Fiok and Clare, Schuler and radio. It's Queen Lumsa, and a Hannah, Mandeville, 3 counties,
Na brands exúla a bhíocha agus de bhíoch an banna cheol tradiisiúnta Richard Fitzgerald ag seint. Daire go hanmhaile chóir chuman bhaile bhistéile an marga cóise in éan na spreaga ó bhaim ísisiil ar fad. Agus sús go dtína coigedaí bhí monaplachtacha ar dhéanamh cóise fróseáilte a chánig deire le sin nuair a chin an rialtas ar bharga oscailte a chuir ar chos. Hosnig na cócoman bheoga teach le chéile chun cócoman mór a dhéanamh i ngach ceantar agus anad próiseála amháin a bheocha có. In anad iad go léir a bheith déanamh cóise ar bhain beag sa Waterford Co-op a bhí an Kerry hí Avonmore i Cailcunnig agus bhrá lirch Golden Vale. Tá mé chun cóisbócáilta le tím agus garlóg a dhéanamh. Is béile an sciopí é agus brala mé tá sé arúnach beidir le haid cuairta tosaigh nó fiú an snack bheog nó a cinint mar sin. So tá mud chun an cóis a cócráil ar fehartar den nóméid nó mar sin. Is cóis ionach séimh é agus níl sé ró láidir, so tá sé deas cúpla rudaí eile a chuirteach aon just chun cabhar thuirtó. Is cóis bug é ó Chiabardorin, déiteach tú aonáis cóis a úsad a bhfuil bug mar táid chun é chócaráil agus tá sé chuna lá an sin leis tar éis an chócaráil. Tá sé cosú le camembert ach i mthúirm sin níos deise. Is cóis éarnach í agus tá sé an deas agus an éasca le obair le chumá. Tógann sé na blasan éagsúil go maith éann sé don cóis. Tá méid sin cóisina le fáil inis go háirí a cóis éarnach agus tá siad chomá le nó níos fearr le na likes of an camembert nó an brie nó bhfuil a cinint mar sin ón rank. Is bralam cóis a bhfuil sais blas níos láidre acu, tá an sais cóis garam nó cóis úne nó bhfuil a cinint mar sin agus bíon blas an na láidre acu agus tugann se sin ón crackan rilí nuair tá am ag an blas ferbert, tá igocht níos crua ag roinnt dó siúd, ní dhéanach mé mór an cócrocht ag na sais na sin cóis. Bíon bula an láidir agus pointí acu chumá agus tá sé an deas le ithe just go siimplí mar tá siad níl gá mór na dhéanamh dóibh. When we discuss taste and flavour in Irish food, I mean, our food does taste fantastic. We've the best root vegetables in Europe, we've the best potatoes, we've the best parsnips, our cabbages. Once it comes to May and June, July, and the array of quality food is second to no country in Europe.
our cheeses are made from animals that graze out in open grass. And we don't know how lucky we are to have such amazing quality milk and such amazing quality cheeses. I love our Irish cheeses from June up until October. Some of them are absolutely gorgeous. There are some cheeses that fare very well in winter time when the animals are indoors and eating silage, but there is a magic to the cheeses from June onwards. Brehan an cáis ar fad ar an banne, agus blas an banne tagann sé ón féar nó an tí atá na gabhar githe. Na bláhanna agus na fréimhne tag fás tá siad ar fad nádúr agus bín luhanna friléige agus éhan na gabhar é seo ar fad agus tagann na blasna seo ar fad tríd an banne. So tá an dúlra agus an timplacht anna hábhatacht. We hear a lot about unpasteurised cheese and pasteurised cheese. Pasteurising milk was a fantastic thing to happen in Ireland. TB was a massive scourge. However, cheese, for a start, is not milk. And the idea that unpasteurised cheese is not safe is an absolute nonsense. The harder the cheese is, for me, the more important it's made from raw milk. It would be like pasteurising all the wine in the world, or pasteurisation just kills so many of the flavours of a cheese. Now, if you have a cheese with a beautiful rind, like this goubine here, it's not that important that the paste is unpasteurised. But when you get to cheeses like the cheddars that are maturing for a year or 2 years, those subtleties become much more pronounced, and it's much more important to make the cheese with unpasteurised milk. Go dtí trí go bliana hin is tócha go rá an chuid is móda na daoine in éireann bhfuil si tócha ar ferm agus bhí si ag ól banne nádúra nó banne ábh. Nuair déanann tú pasteurisation an mud dhéanann tú ná maríonn tú anna chuid bacteria, but an mud ná maríonn tú na cíne maithe agus na cíne nachhfuil go maith. Blasan tú an difrit atá idir banne nádúra agus banne a bhfuil tar éis a bheith homogenised agus pasteurised ach ceapan féin go bhfuil sé tábhart a go bhfuil an ráha ag an duine. Bhí scaisbheach déanta go mar bheith an texture deas bheith blas deasar bheith an cricin go híomh na feidir agus bheith aroma deashaig. Tá sé éascúil ach más díomhaid canú am agus mit dhéon seo go na ingredients ceart go seagat an chéad lá ó an rinne. Machchan tú nimú go rinne stechan bín sé róthróig. Nó bhaint man go tuáin stechan be sé róbhóg. Bhaint bí má bhlaise an cord féidir sé naig féidir sé des. Bhí man haine bas. Díine míad agus baine héine, ní míad ach pasteurising agad, ní míad homogenising agad. So an tuachtar géirí dí ban bhréil nó scichadó. A raon an banne tíidir mlíon. Amantáile bín sé fáil níos smíte himlíonn 6 tára. Tá túnchar mór a géir slíbhí na bach rud a géhann siad agus tá bíon sé bhargus so bín blasta siúla is docha. Agus tá blas uachtar agus milliis. Fiú chud déanaach leis na seachtaí, ní éiad fiorrá gur toltóirí misnúla iad muinte na héireann ó thaobh ithe cáise de. Ach sna hochtaí, tháinig aithneáchan ar dhéanamh agus targa cáisina ferme. Ní bhíoh éon íon óla daoine sa tíir seo nó éon cá seo ithe chu 10 bliana hin. Ach éon tu go dtí an Galamáin nó an Rank nó an Spáin ach sin de na si go léir gáil fianna agus ithe cáise. So tagann tú i dangaháil leis an stuff. Dhéann tú an blas agus is má leat bheith ithe in íag sin. Of course, Ireland is famous for the triangles and cheddar, but certainly by the 80s, none of us knew what any more exciting cultures and more exciting flavours really tasted like. And I suppose this continued right through to the late 90s.
When we started selling cheese, it was still people running past the shop door holding their noses, going, oh my God, what's in there, you know? And we brought in the first Parmesan into Ireland. We didn't know how to open it. We saw our first cheddar cheese in a round trunk, thought it was amazing. We went down to West Cork to meet the people who more or less started the second coming of farmhouse cheeses. Veronica Steele in Malines, Jeff Gill in Durras, Dick Willems up in the Cooley Mountains. When we went to visit these people, a whole world of sustainable agriculture and food and quality opened up in front of us. An bora tá leis an cáis fear mórta tíre is tócha thosaigh sé timpeall tríocha bhliain ó shin. Is tócha go raibh feirmeoirí agus bhí bainneacha ach ní raibh siad ag an méid bainne bhí siad a dhéanamh a dhíl agus ní raibh siad ag déanamh praghas maith. An céad cáis feirme bhí déanta an seo nuair a bheocan cáis feirme a rís ná Veronica agus Norman Steele. Bhí siad sanna géirí choní faoin tú agus clán a thógáil faoin tú, so ceannig siad cúpla bó agus thosaigh siad a déanamh cáis. Agus ó hinní le Hespáin Veronica daoine eile chunas cáis dhéanamh agus de réir a chéile le trocha bliana nús tá sé ag fás agus ag fás. Nuair a thosaigh agus Derek Gordon an cúpla a thosaigh ag déanamh sé Tola Irish dús. Bhí móhanna anna himplí acu. Bhí sé ag ble na gabhar na lábhar dús. So bhí sé anna himplí le cúpla uairla sí ní raibh ach bocéad agus ciseán agus cúpla ceart chun cáis a dhéanamh agus ní raibh ach fíorbeagán cáis a dhéanamh acu. Bhí anna cuid aine ag méid go mórmhór ag teispáintam chunas an cáis a dhéanamh nó bhí me sé ag tosnú leo. Agus Hespáin deirictum cé go hábhaach is tá chunas airthuirta na gabhar ons go bhí tú bainne uair blasta chun an cáis a dhéanamh. An céad lá tá sé uair agus millis agus anna cuid blasa uachtar rán. De réir a chéile nuair atá sé gairí níos ebi tar éis cúpla seachtain bíonn sé uair bíonn an blasa bíonn sé 6 millis agus 6 fruití is tócha. Ní bhíonn blas an gabhar róláidir ar feadh an céad seachtain ach de réir a chéile airíonn sé agus airíonn an cáis a héin níos trimme. Agus an sin tagan 6 blasanna na livanna áitiúra amach cuid an cás agus an blas. Má dhéanann tú an omarcha difríochta is cáis difriúil ar fad atá ann agus tá sé cosúil nuair a dhéanann tú arán don. Breithin sé ar dó meón agus dó temperament ar an lá chunas mar hagan an cáis amach. Cheese is much more than just the taste. It's the gorgeous smell of the cellars. It's the visual sight of it. The best chefs I've ever worked with are purely influenced by taste. But I'm more led by texture and by smell and by vision and also by taste. I remember going into Jana Ferguson's Gubeen cellar and just the smell of her cheeses. It just awoke a whole other area of taste and of enjoyment that we as a nation almost have been denying ourselves. It's almost penitential. Céad bhliain ó shin is daoine uaisle is mó bheithe cáise agus cuid is mór de áil tar lear. Ach inniuh tá cáil bhathair targaí déireacht in na tíre seo. Tá muid go maith le déanamh cáise inis, so tá bora anna bhór tagatha ar caitheamh cáise sa tíre seo. Tá muintir cáis feirmeigh teispáins gur féidir leit clán a thógáil agus saol maithagart a bheith agat fós ag fanamh ar do airm agus ag úsáid an talamh. Ní amháin in éireann a mhaintear tainmh as cáis na éireannacha ach déantar céileire ina cáisna seo ar fud an domhan chomá. Inniu tá thart ar 300 cineálacha éagsúil a cáis feirme a ligean le fios go bhainnig an cháis mar phríomh bhí buan i gcotthú na héireannach go siaraí.